Entrante otro siman nos ta kuminsá ku negosiashon di CAO. E dianan fihá ta pa, por ehèmpel, djaluna nos ta kuminsá na IMSA, djaranson na hospital i djabièrnè na Respaldo. Dus ta e tres instellingennan ku tur nan CAO a vense. E último añanan nos a piano di protokòl pa aña dor di e inkorte mes. Entonces normalmente nos ta negoshá un CAO pa 3 aña, pero dor di e situashon finansiero i e inkorting, dunadó di trabou no por ser un CAO mas largu. Dus awor ku nos kuminsá otro siman, nos ta bai kon e situashon ta i pa wak überhaupt si nos por yega na un akuerdo mas largu. Pa nos, pa mi ta kere pa tur dos partido lo ta mas efisiente si bo sera un kontrato kolektivo di 3 aña, si ora bo tin rust, bo tin tempu pa hasi mas otro den organisashon. Paso CAO ta tuma hopi tempu, digo, pero ta dependé tambe komo sindikato, bo no ta bai sera bo mes na 3 aña ku si no tin muchu posibilidat finansiero i manera e situashon ta, bo tin ku wak ku e direkshon tambe. Pero un kos ku nos ta para p'e aña aki ta inflatiecorrectie, inflashon. Dus vooral si mi tin bisa den tur instelling a entregá door de inkorting i poder di kompra di kada trahadó bai atras. Si mi tin di hospital aki no tin oumento di periodiek ni loyaliteitsbonus, dus no tin oumento di salaris, dus nos tambe para fuerte pa rekuperá e parti aki.